У свеце, які імкліва мяняецца, дзе глобалізацыя сцірае межы, вельмі важна ведаць, хто ты, адкуль ты і што робіць цябе унікальным. Позірк у мінулае дапамагае нам зразумець сваю нацыянальную ідэнтычнасць, адчуць сувязь з продкамі, ацаніць багацце і разнастайнасць сваёй культуры. Гэта як карта, якая паказвае, адкуль мы прыйшлі, і дапамагае нам не згубіцца ў сучасным свеце. Ну дзе ж яна там ходзіць? Ой, які дождж на дварэ. Уся вымакла да ніткі. А дзе ж ты корпалася? Зноў з Ганнай языкі часалі. Усё вымахаўся. Каб ты так у талерцы мішкі часаў, як я з Ганнай. Заранку сваю пакарміла, ой, тузіку малака наліла, Мурзу клікала, не прыйшла, спіць мудзіна сене. От усіх накарміла, дагледзела, а пра галоўнага забылася. Гэта ж пра каго? Няўжо пра цябе? А то, лыжка ёсць, часаць няма чаго ў місцы. Зараз дам, пасёрбаеш гараченькага. Вот непагадзь, чэрці жэняцца. Ай, што праўда, то праўда. Расклізла ўсё, гразішча, халадэча. Есці хочацца. Ну, зноў сваю песню завёў. Зараз дам, пасёрбаеш. Сёння чуў пад аўталаўкай, што неспакойна на мяжы. Далі Бог у наш закутак навіны доўга ідуць. Ну, прыдумляюць. Божачка, скажы мне, дурной, што ж гэта з людзьмі робіцца? Б'юць адзін аднаго, цкуюць, душаць. Божачка, што ж гэта робіцца? Но, канчай, старая, добра будзем жыць. Унукаў, праўнукаў чакаць з горада на лета. Божачка, даруй мне, старой. Мо я не так жыла, ці не тое рабіла, але ж ты ўсё можаш. Дай здароўе, шчасце сыну майму Кандрату, нявестцы Пяўроне, унукам, праўнукам. Угу. Ну, хопіць ужо. Добра жылі, працавалі, спявалі. Эх, Ульянка, кахаліся. От дурань стары. Але ж праўда, усяго было, усё сваімі рукамі. Хто там? Каго прынесла такую непагадзь? Божачка, хто там? Можа, там машэннікі? Кастусь, не адчыняй. Не бойся, нядобра будзе не пусціць, не па-божаму. Добры вечар. Ульянка, хутчэй. Праходзьце, праходзьце. Зараз ручнік дам абцерціся. Можно у вас тут переночевать, обсушиться? Дети устали, замерзли. Ну, праходзьце, праходзьце. Адкуль будзеце? Мясцовыя ці здалёк? Издалека, отец. Вот на озеро ехали, да погода что-то поменялась. Короче, застряли мы. А чё, света нет? А то у меня телефон разрядился. Няма, дзетка, ветер нешта сапсаваў. Ну зато тепло. Прикольно, как будто в прошлое попали. Во, садзіся побач, на покуце. Где? На покуце. А как вы жили в молодости, когда не было ни телевизоров, ни света, ни мобильников? Какие у вас красивые кружечки, вазочки, бочечка. Ничего себе, у вас тут еще и печь сохранилась. Печ душа хаты. Як же ж нам без яе? А что это у вас такое? Ну, хопіць ужо. А то ноч пастухі разберуць. Спаць класціся трэба. Мы з Ульянкай на печы ляжам, а ты гасцей усіх на ложак пакладзі. Не бяда. Усім добрым людзям месца знойдзецца. Кладзіцеся, раніца вечара мудрэйшая. Вось праўду Кастусь кажуць, а то замарыла я вас сваімі ўспамінамі, байкамі. Дай бог, заўтра дзень будзе лепшы і надвор'е палепшае. Відавочна, што без вопыта пакаленняў і асэнсавання гісторыі немагчыма рушыць уперад і стварыць новую будучыню. Мінулае, як люстэрка для сучаснікаў. Народ не можа існаваць без сваёй мовы, гісторыі, традыцый і звычаяў. Мінулае вучыць нас, як жыць сёння. Адзінае, што мае значнасць для кожнага народа — жыць па законах Божых і дакранацца адзін да аднаго душамі.